Selamat pagi semeton. Kembali di channel YouTube Ar Bali Channel. Lokasi Pura Cilawekti, tangkil pertama. Oke, tetap saksikan video ini. Jangan di-skip. Nantikan video selanjutnya. Pura Tunjung Sari, Empu Baradah. Pura Telaga Mas, Pura Silayukti, Empu Kuturan. Payogan Ida. Oke, oke, oke. Nangkil ring Pura Lempuyang Dasar. Cuci tangan, Bang, cuci. né? Pura Sawang. Lempuyang. Mantap. Pura Sawang Lempuyang. Baru dilancarkan sampai ke puncak. Tetap ikuti video ini, jangan di-skip. Mantap. Pura Sawang. Oke, pura berikutnya. Lempuyang Madya. Tetap ikuti semeton video ini. Lempuyang Madya. Semeton sinareng sami, jangan di-skip video ini. Ikuti video ini. Lancarkan perjalanan. Perjalanan menuju Pasar Agung. Dumugi rahayu semeton sampai puncak. Sampai puncak. Pisang hijau. Hijau dah. Mohon maaf niki tidak ada yang menggunakan masker karena perjalanan agak nanjak. Tidak bisa menggunakan masker. Ya. Bis. Bis. Istirahat, Mun. Istirahat. Sengkara. Lima. Lima deh, no? Lima. Lima pura sudah tercapai. Tinggal dua lagi. Pura keenam. Tinggal dua lagi. Menuju puncak. Oke, rahayu. Rahayu sampai puncak. Fotografer ini. Malih kidik, malih kidik. Malih kidik. Pasar Agung. Semangat lagi dua. Lokasi keenam menuju Pura Pasar Agung. Pura keenam, ampura. Pura keenam. Semangat. Siaga karena banyak monyet. Ini barang-barang berharga dimasukkan ke tas. Oke, semakin dekat. Sudah kelihatan, semeton. Tetap ikuti, tonton video ini. satu lagi. Ring Pasar Agung. Pasar Agung. Pasar Agung deh. Pura semeton tidak ada yang menggunakan masker. Karena lagi sengal-sengal nih. Karena lumayan. Ngangsur nih, ngangsur. Terpaksa melepas masker. Nggih, semeton. Nggih, semeton sinareng sami menuju Pura Pucak Luhur. Niki banyak monyet. Nggih, tiang ngelang margi. Menuju Pucak Luhur. Luhur Lempuyang. Jadi pura ketujuh. Sudah terlihat. Terlihat. Inggih, semeton, sampai ring puncak Luhur Lempuyang. Semeton, rahayu semeton. Nggih, pun sampai. Pura Lempuyang Luhur Sad Kahyangan. Semeton. Nggih. Pun nggih. Nggih. Sareng. Kering, Pak. Sampun mapamit. Pamit, Lur. Astungkara. Gumargi antar.